Хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абунила: «لما عرج بي», жу эхеде вачараб мехалъ зодове, «مررت بقوم», жу цо къавмалда аскӀосан анила. «لهم أظفار», гьезул малъал рукӀанила, «من نحاس», пахьалъул малъал рукӀанила гъозулха. «يخمشون وجوههم وصدورهم». Гьезги хачалел рукӀанилаха жудерго гьурмал, ва гьезги хачалел рукӀанила жудерго курмул. «فقلت», дица абунила: «من هؤلاء يا جبريل؟» Гьал чагӀи щалила, Жабраил малаикасда абулеб бу. قال, гъос абуна: «هؤلاء», гьал чагӀи, «الذين», гьедин гьал чагӀи руго, «يأكلون لحوم الناس», жудоца гӀадамазул гьан кваналел чагӀи руго ил. Гьел гӀадамазул гьан кваналин абур жо, диналъул вацал, кин гьеб? Гьеле «يغتابون الناس», гӀадамаздасан гъибат гьабулел, нахъасан кӀалъалел чагӀи руго ил. «ويقعون في أعراضهم», гьел руго гьезул къадру-къимат, честь, репутация холеб жоялдалъун кӀалъалел чагӀиги руго ил. Гъозул гӀадамазда гьоркьор нилъеца бицухъеха, гъозул хӀакъалъулъ букӀараб пикруги хисизабулеб, ва гьединав чи щай вукӀарав, жинда лъал букӀинчӀо цо гьединав чи вукӀин ун, гъосдасан хьул буссинабулеб, гьеледин чагӀи ругила гьелин ун абунилха хирияв аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам.